Mabiyayang araw sa inyo, kabalen. Bagong araw, bagong vlog. Today vlog, kabalen, dito po tayo sa Mirabilandia, sa may Ravenna. Ito ay part ng Italia pa rin. 2 oras ang biyahe o mahigit pa mula sa Florence, Italy. Ito po ay parang Disneyland ng Hong Kong o Disneyland ng Paris. Kaso dito sa Italia, wala pang Disneyland, kaya ang tawag dito ay Mirabilandia. Maganda ang lugar, maganda ang pagkakagawa ng mga structure. Parang The Caravan of Pirates po yung movie. Karamihan to, kabalen, pambata. Pero ayos na rin pangmatanda. Kasi marami din makikita, mga pagkain, mga structure na nasa, kabalen, parang old structure, yung parang panahon ng mga Old West. Tignan nyo, kabalen, samahan nyo ako. Kasama ko po siyempre ang anak ko, ang asawa ko. Nagkataon ho, day off ko. Kaya sinamahan ko na sila. Lagi kong sinasabi, kabalen, sa loob ng 17 years, hindi ko nagagawa ang ganito, yung pamamasyal, dahil sa una, wala akong day off. Eh, ngayon, ang bagong trabaho ko, minsan sa isang linggo, isang araw ang day off, o minsan dalawa pag hindi ka nag-day off sa last week, ganun. Kaya ngayon po, bumabawi ako sa pamilya ko sa loob ng 15 years na hindi ko nagawa. Eh, ngayon, ginagawa ko na. Lagi ko nga sinasabi, kailangan din mag-relax na sa buhay. At ito, ginagawa ko para sa anak ko. Samahan niyo po ako na ipakita kung anong ganda dito sa lugar ng Ravenna. Keni tuki na ka, sabe-sabe tayang angat ing kekata, para pabalu ta nung nanu talaga ing salita tamung amana, kekatang minana. Keni na tara na, makiramdam keng kakung sabian, buri ku mung patunayan ing kanakung amanuan na disipulo ku ning Pampanga anggang kamatayan. Na manalete king daya ku keng buung katawan. Kapampangan, salitang tugma ing katapangan, alang samut kalaraman, dakal keti kaluguran. Na basta Kapampangan, dakal keti ing manyaman, na e mu basta kayabangan, keti karakung kapangan. Tsaka ika, ikatau ning sasameron tamu, nanu de ika talaga pagbarun mu, kilala me mismu ing sarili mu, antimanu, amanu, kekatang tibuan, ala na makalasak. Sige, sabi tamu ni igulisang, dayang asung marka makatatak. Kung taga Pampanga ka talaga, dapat e mu kakarine. E na ku piberat sa lese mu rin, o ne, o pare. E ke lakwan ing keragulan ku, Kapampangan ku pagmaragul ku. E ku naman ing bumana, metung karapat-dapat, metung mu asabi ku na talaga namang pekamabayat. Isi underground rebellion sa laban na tune Kapampangan. O ini na pu ing makapagsabi na tune a katibayan. Igulisak, gugulisak, talagang gulisak e. Kapampangan ku, idala ku na hanggang mate. Manibat ke pa itang tamu, at malas keng bitis tamu. E da katamu atibat yang makbung ya pa ing pinatubu. Kabalen, kabalen, ing pusu ku atyu ken. Lumipas man ing panaun, e ke lakwan ing kakung balen. Dakal no reng makapagsabing e da na katamu atibat. Buung Central Luzon ya na pu ngeni ing mamalibot. Kareng memalen, kabalen, tanggap ing bulugut tamung dalise. Nanu pa talang aliwang kapalit, respetung pamatune. Maragul naman mapakinabang, patse ing sasanmetung tamu. Abe-abe, saup-saup, e talaga mekapatay kekatamu. Keni tuki na ka, sabe-sabe tayang angat ing kekata, para pabalu ta nung nanu talaga ing salita tamung amana, kekatang minana man. Keni tuki na ka, sabe-sabe tayang angat ing kekata, para pabalu ta kung nanu talaga ing salita tamung amana, kekatang minana man. Sasabi kung keng iluban ming larangan, alang aliwang buri nung ali na pabalu keko ngan a Kapampangan ku daya, palban kareng palban, pamakiabe mi aliwa keng kultura ming niluban. Malalam a malalam ing gagawan ming bakas, kasi ing dalan a delanan mi, ya pin ing katas neng musika peglaban mi, kayabe ing pusu mi, ya pin ing buri ming gawan. Simula pa dati ikatamu, ala nang aliwa ing makabalu, sabe tayang ibie ing lugud ning pamagbayu kekatamu, atyu na ngan dyang nukarin miras. Ing gamat ku, ing gamat yu, sabe tayang itas. Kapampangan ku at ya pin ing pagmaragul ku. Keni ing lugar ku, ya pin ing tibuan ku. Keni ke memulat, keni ke sinulat, keni ke inumpisan ing dalan kung binuklat. Aku lang ang balu, makananu ku susulat, makanini ku babanat at makanini ku susulat. Ing pamantasan at kalidad kareng Kapampangan, daragus ing daya da deng Batakan a palaban. Kailangan mung linisan deng taung magparangalan. Misasametung tamu mung tala nang payabangan. Ini kanakung pantase, e basta banyastadu, manyatu aking lugud ku kareng aliwa-aliwang tau. Ngeni, makananu mung asabi na ala keng balu, ikaming Kapampangan tapat kami at sagradu, sagradu. Keni na mu lu matinaka magramdam la reng maningaya. Ini salita da deng bantug dalise manupaya. E kami magloku at e kami di maglakwan. Subuk-subukan mu lumaban, bana kang manakitan. O sige, anggang keni na mu makanini ne mayari na deng Kapampangan malupit la at matindi, ha? Yeah, yeah. Para kekatamu ini. Kapampangan kami. Ya pin ing pagmaragul mi. Keni tuki na ka, sabe-sabe tayang angat ing kekata, para pabalu ta nung nanu talaga ing salita tamung amana, kekatang minana-mana. Keni tuki na ka, sabe-sabe tayang angat ing kekata, para pabalu ta kung nanu talaga ing salita tamung amana, kekatang minana-mana. Amanung Kapampangan ing ketang damdaman. Ninu kaya ini? Siyempre aku na naman, itas king gamat, tuli king palad. Pag sinabing Kapampangan, tune tang mapalad. Sulag po katang makatas, sabe-sabe kata. Ikalat ing amanu, abe-abe kata. Makanti ita kasya, sa talang makalaso. Makanti ni ing basbas, sabe-sabe tang iguli sa Kapampangan. Dayang daragus keng katawan, manibat keng pusu, like agyung lakwan. Malugud kung kabalen, Pampanga ing sabian, lakwa sipag, maragul ing kekatang tibuan. Minuta ing taratus, malinaw at dalise, patutuan Kapampangan, makanyan kami katibe, gang nukarin ka man. Ipagmaragul mu, gang nukarin ku man. Ipagmaragul ku. Keni ka lumapit at makiramdam, kayabe ko reng kabalen tamung dayang nasunga, turingan Manila. Kung isipan da reng aliwa na reng Kapampangan, mapanyag pangla. Dakal mu rin na maamu kening Pampanga, kaya tara, kabalen, ipakit tamu ing kasantingan kening lugar kung nukarin mekilala ya isisig ing salitang kaluguran at mekeni ligligan parul hot air balloon. Keni langan Renjo, keni merinakit ing bunduk Arayat, alaman danum mamalat, uling dakal na ka man a pasyalan. Kaya tara, bata, makit mu la reng lugar a makakapsi mata. Kaya pagmaragul ku na keni la memulan reng kakung mata. Keni ku mebiasang manggawan tula. Keni ya mebuku respetu ku para kareng aliwa. That's why no matter what your language is, mikalugud kata. Ganyan a mga Kapampangan, mapakiabe la. Keni tuki na ka, sabe-sabe tayang angat ing kekata, para pabalu ta kung nanu talaga ing salita tamung amana, kekatang minana-mana. Keni tuki na ka, sabe-sabe tayang angat ing kekata, para pabalu ta nung nanu talaga ing salita tamung amana, kekatang minana-mana. Keni tuki na ka, sabe-sabe tayang angat ing kekata, para pabalu ta kung nanu talaga ing salita tamung amana, kekatang minana-mana. Pwede ta ka. Bye-bye. Magpaalam ka na. Bye-bye. The whole day. Pagod na, pagod na ho. Pagod na. Bye-bye. Hanggang sa muli. Uwi na, kabalen, hanggang sa muli. Maraming salamat sa... Hanggang sa muli, kabalen. Maraming salamat sa pagsubaybay. Please subscribe pa po sa mga hindi pa nakaka-subscribe ng aking channel. Maraming salamat po. Magandang araw. Proud kabalen.